Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siteppe'mi silessureng ri acara tasawuf versi baca-baca memeng napesse pole Puang Ridwan Channel 5. Mammuare pada engka manekki nalappa barakka pakkamase pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengka manekki silessureng siruntuk pemeng ri acara tasawuf versi baca-baca yang memeng napessu e pole Puang Ridwan Channel 65. Dan untuk sining silessureng iya pura mabbere atau maddonatur ku Puang Anga, tentunna makkukkuae nasaba uleng ramalang silessureng, mammuare pada engka manekki massidekka atau tettu mabbere nawedding makkeguna lao ri pada to rupa tau iya makkeguna untuk makkegunangi pabbereta massilessureng, mammuare donaturta mabbarakka silessureng. Dan tentunya elo mancaji donatur atau mancaji pabbere baca-baca memeng napesse pole Puang Anga Ridwan Channel 5, jangan lupa kirimkan di nomor rekening atas nama Ridwan di nomor rekening 488101039015392. Jadi pakkoling nomor rekening silessureng di nomor rekening atas nama Ridwan di nomor rekening 488101039015392. Jadi mammuarei silessureng pabbere temale pole dalle tanaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengka manekki silessureng pemeng mabbere ri Puang Anga Ridwan Channel 65. Dan tentunya untuk sining silessureng iya pura subscribe Puang Anga Ridwan Channel 5, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih silessureng. Puang Anga Ridwan Channel 5 makin jaya dan tambah jaya ke depannya. Dan untuk sining silessureng iya de'na pura subscribe, mammuare pada tasubscribe Puang Anga Ridwan Channel 5 silessureng. Mammuare Puang Anga Ridwan Channel 5 makin jaya dan tambah jaya ke depannya. Dan untuk sining silessurekku, engka si lo walaki baca-baca silessurengnge, nasaba maca itu wettu lo malleppe atau wettu leppe silessureng, makanja foto kirita ku maccahaya rupatta, makanja ni tette namanyameng mita nyawata tae, nakko siruntu-runtu silessureng, nasiaddampeng manekki. Tentunya tu walaki baca-baca naritu baca-baca melo maccamming, nakko loki maccamming silessureng, tata carana silessureng, mangoloni ku cammingnge, ku mangoloni silessureng tatangani tappata, atau taita tappata, iyapa tapaja tangai tappata silessureng, ku makanja taita engka sagi-saginna manyameng tasedding pakkeneddita, tapi ku masukka ri nyawata, aja tapaja maccamming silessureng, tapi manyameng tasedding nyawata mita toi tappata kuro, kuro silessureng, taita matteru, nakko purani kuro silessureng, nappa tabacani makkedae, Bismillahirrahmanirrahim. Cahaya alusu camminna Fatimah Ali, upaccahaya ri tubu rupaku barakka la ilaha illallah kun fayakun. Jadi pakkoling baca-bacana silessureng, makkeda baca-bacana silessureng. Bismillahirrahmanirrahim. Cahaya alusu camminna Fatimah Ali, upaccahaya ri tubu rupaku barakka la ilaha illallah kun fayakun. Kupurani silessureng tasappureng rupata napatapakapedde napajokani silessureng. Jadi sininna tu mitaki maccahayaki ni takulalengi silessureng atau makessiki nasedding namanyameng nyawa namita manekki, mammuare mabbarakka silessureng. Tentunya saya selaku admin minta maaf sebesar-besarna rekko engka ada tappasala silessureng, nasaba tabiasani tidak luput daripada kehilapan dan kesalahan. Rekko engka ada tappasala silessureng, addampengekka pole cappa ajeta lettu cappa gemmeta, cappa gemmeta lettu cappa ajeta. Saya selaku admin minta maaf sebesar-besarnya. Saya ucapkan terima kasih buat teman-teman semua yang masih setia bersama kami Puang Anga Ridwan Channel 5. Dan ucapannya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.